Tikulandireni pano pakanema wa Kodi, pakanema amene timakhala tikuwulutsa nkhani zosiyanasiyana, mapulogalamu osiyanasiyana. Leronso tabwera ndi pulogalamu ya Hit and Miss. Dzina langa ndi Isaac the Duke, koma mwachizolowezi timabwera ndi alendo osiyanasiyana, azisudzo kapena oyimba. Leronso tachitika mwayi chifukwa tabweretsanso oyimba wina, mkhalakale pamayimbidwe, Chichewa chabwino tikuti mkhulang'ona, odziwa ndithu kuimba mingoli yake. Ndiye mosataya nthawi ndikufuna ndimulandire mlendo wathu mpulogalamu ino. Takulandira, mchemwali. Tathokoza kwambiri. Ndakutchulani kuti mkhulang'ona kusonyeza kuti ndinu mkhalakale pa zoyimbayimba. Zoonadi. Ndinu amanyazi? Mulibe manyazi? Kani ndi abodzi. Mulibe manyazi? Ayi. Kuti kutsiku limene masangala kuti ili ndi ndachotseratu manyazi ndikuti Komwe ndinachosa manyazi? Kuti apa ndinachotsa manyazi lero kunali kuti? Ku show. Yakuti? Ah, kumwanza. Munakayimba kumeneko? Eh. Anthu akungotionera akuti ku show anakachotsa manyazi. Tikufuna kudziwa, kodi mu studio lero ndikucheza ndi ndani? Tazifotokozeni kuti ku show kumeneko ankayimba ndani? Ku show kumene ankayimba ndi Hugo, aka Miss Chekecheke Twa. Aka Miss Chekecheke Chekecheke. Twa. Twayo ndekuti kumalizitsa, kutsendera, kuti mwadula basi. Choncho kumene. Limeneli linabwera bwanji dzina limene La Hugo? Ili la Chekecheke Twa. Chekecheke Twa. Nthawi zambiri anthu amasindikiza, olo tili ana, timakonda tikamafuna kusindikiza chinthu, kumuuza munthu kuti ineyo nde ndikulumbira, nde timamalizisa chekecheke twa kuti zimvetsetseke kuti munthu ili Akunenadi. Wachilimbiritsa kuti chinthucho lini chimenechocho. Chekecheke twa. Ehe. Amene mukutionera pano, mmangomuona Yuko, alinso ndi dzina lina pamwamba lokuti Chekecheke Twa. Yuko, sindikudziwa dzina lako lenileni la pamsonkho ndiliti? Ine dzina langa ndi Hilda, la bambo Ulolo. Chabwino. Hilda Ulolo. Kumudzi nkuti? Kumudzi kwathu ndi kuphalombe. Kuphalombe, okay. Alomwe. Alomwe, alomwe. Eh. Izabwino kwa basi. Nde Yuko, unapanga discover liti kuti iwe ndi woyimba? Ah, ineyo ndikhoza kulongosola kuti ndinapanga discover kalekale, komano kufika pakuti ndamba kutulusa nyimbo, anthu kuyamba kuzimvera, inali 2015. Koma nthawi yambuyo ndimayimba makwaya. Ne ndili wang'ono kwambiri ndimakonda radio kwambiri, kulemba tinyimbo ndekha, koma mwina ndi standard 4 5. Woti iwe mukwaya wayimbamo? Kwambiri. Ndingoti ndiwe church girl? Inde. Okay. Kwa basi. Kwaya yake inali chani imene? Ah, inali youth choir, Chilimba CCP. Wow, beautiful. Okay, kenako wayamba kuimba makwaya muja, wati pachepa? Eh, kenako ndapezeka zokuti chifukwa anthu amandiziwa, amapezeka zoti akundiyitana kuti, "Ah, tabwera muzangobakira tu kanyimboka." Ku studio. Ku studio. Ndiye kuti ndipita ndikabakira choncho basi. Ii, choncho kenako anthu amene amandiziwa anayamba kumandilimbikitsa kuti simungayeseko kuyimba nyimbo yanu? Koma nthawi imene nali ndikulemba kale nyimbo zanga, komano mwina anu tima kuti nyimbo yanga ingamveke bwanji ndikhandikha. Kenako ndinazapitano mu studio kumayesa, ndikuona kuti ah, zikutheka. Komabe umaziwa be sizimalembera. Mantha. Ya, komanso anthu okugwetsa ulesi ya nyimbo zimene zipambe chimene chingatani. Okugwetsa ulesi amakamba mawu kuti chani awawa? Okay. Ulesi wakewo. Ambiri amene amandidziwa kuti ati ndimayankhulira palilime. Akutero? Ndiye amayankhula kuti munthu woyankhulira palilime sangayimbe. Ah, ah. Ndi amandigwetsa ulesi, umandizoza iwe, nyimbo zako sizingafike kwina kulikonse, nyimbo zako sizingamveke bwino, usamayimbe za serious zaweka, uzingobakira za anthuzo. Nde pano akaona kuti Yuko wanyamuka, akuti bwa? Basi, samamvesesabe basi kuti zikukhala bwanji. Zikukhala bwanji. Asa. Samvetsetsa. Mulungu si munthu yayi. Mulungu si munthu. So tikufuna kuti tionere nyimbo yako yoyamba imene unayimba iweyo, yako yoyamba yeniyeni. Kufuna tisewere program ikhale iti? Ikhale Chekecheke. Chekecheke. Chifukwa chani kufuna tiyambire Chekecheke? Chifukwa choti ndi nyimbo yanga yoyambirira imene anthu anandiziwa nayo pamalo Chekecheke. pano, yes. Tionere Chekecheke, kuimba kwa Yuko. Akunena kuti nyimbo yake yoyamba yeniyeni inali imene. Tikamaliza tibweranso. Che, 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 che. Disc Music. Ooh, yeah. Chikondi chomwe nikafuna ndachipeza, ndakazikika, moyo wanga wasintha, mamuna wako maloto ndamupeza, ndamaliza masewela ndasiya, ndithokoza na malenga wakulenga iwe mamuna kuti tizakhalile limodzi. Ndikulumbila jeke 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 twa, ndilumbila jeke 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 twa, baby, sinzakusiya. Ndikulumbila jeke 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 twa, ndilumbila jeke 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 twa, my love, sinzakusiya. Olo adabela kakulugawo, kuriyaza kambe mabodzawo, adziwe angora ya ntawiyo. Mvela mvela ndasiya, maguru anga ndawasenga, ndufuna ndizingomva za iwe. Chomwe ndinapeza mwaiwe saziwa, chomwe ndinawana mwaiwe saziwa, kuti ndamvela makuzona. Ndikulumbila jeke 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 twa, ndilumbila jeke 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 twa, baby, sinzakusiya. Ndikulumbila jeke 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 twa, ndilumbila jeke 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 twa, my love, sinzakusiya. Sinzakusiya, baby, baby, sindiwona sowina, baby, sinzakusiya, baby, baby, sindiwona sowina. Ndilumbila jeke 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 twa, ndilumbila jeke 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 twa, baby, sinzakusiya. Ndilumbila jeke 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 twa, ndilumbila jeke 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 twa, baby, sinzakusiya. Ndilumbila jeke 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 twa, ndilumbila jeke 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 twa, baby, sinzakusiya. Ndilumbila jeke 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 twa, ndilumbila jeke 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 twa, my love, sinzakusiya. Red Disc Music. Kumeneko kunali kuyimba kwa Yuko, akuti chekecheke. Nyimbo yabwino kwambiri. Ah, unalemba wekha imene? Eh, nalimba ndekha. So secret yako ndi mtundu wanji? Ukamalemba umakhala umapekera mpaka kapena umafuna ulotetsedwe ngati maprofeti kuti kulotetsedwa kutulo? Ineyo nyimbo yachekecheke inandibwerera kutulo. Ukugona? Ndinayimba yonse kutulo. Ndikuyimba chorus, verse 1, kuyisanja bwinobwino kutulo. Mene ndinkazuka ndinkazifunsa, ah, ine ndimayimba nyimbo, nyimbo ija kodi imati chani? Koma imveka nyimbo yabwino. Mwamwayi mwa chisomo cha Mulungu napezeka zoti nyimbo ija ndayikumbukira. Ndayikumbukira, ndinayilemba bwinobwino papepala, sinachedweso, ndinapita ku studio. Ah, producer, ndini nyimbo iyi. Producer ngadali ndani amene o amene akujambula kuyamba? Jmas wa Red Disc. Yeah. Kenako anandipangira, sinachedwe, tinapezeka zoti ndayipanga record. Koma nyimbo imene inkapanga record, inali picture nali ndili nayo kale. Inali itabwera kale mutu. Ikatuluka chonchi, output yake ikakhala chonchi. Chitachitika kale. Okay. Yeah. That was great. Nde iweyo no kuchokera pamenepo kufika apa, zinazi zimabwera bwanji? Umapeka kapena umakagula kapena chani? Iweyo ndati uli pa level iti? Ah, ineyo nyimbo zanga ndimalemba ndekha. Kwambiri ndimapanga focus pa zomwe zikuchitika mmoyo mwa anthu. Positive music. Yes, kwa anthu amene amandidziwa amadziwa kuti ine nyimbo zanga most of the times ndikakha kuti nditulusa nyimbo, imakhala zokuti mwina ikuphunzisaso china chake. Chifukwa kuti sikhala nyimbo ya uthenga wachisawawa. Andiweyo mwina ndinene chonchi kuti ndiwosiyana ndiwoyimba ambiri amene akuimba nyimbo za positive. Iweyo ndithu umaonekabe kuti content yako kumabwera chawo Mulungu chija komanso kwina chikuphunzitsa. Chifukwa chani? Chisisi chili pati? Chifukwa ndimadziwa zokuti life ya munthu, munthu amakumana ndi zosiyanasiyana. Komanso kuphatikiza pamenepo, munthu sangakhale wopanda mawu a Mulungu. Oh yes. So I make sure kuti The more ndikuphunzitsa, ndikuwaphunzitsa anthu za life yawo mmene amakhalira, akuyenekanso kumbali ina azizozo kuti life iyo without God palibe china chonse chimene Chingachitike. Yeah. Kuteko iweyo ndithu mmene ukufotokozera apa, ine ndikusangalala kwambiri foti ine imene ndikudziwira iweyo, olo maonekedwe ako, mavalidwe, umaonekabe kuti siwe munthu wachisawawa kuzopanga zako, ndi munthu wadongosolo. Tinene kuti ndi Yesuyu kapena pali munthu amachita kuzoti uzioneka chonchi? Akhale Yesu koma. Ameni. Amen. Ameni. Akhale Yesu. Pano pali funso. Anthu akhala kukamba tsamba la mchezo, kumakambirana, komatu Hugo akhala ngati walowera uku, Hugo walowera uku. Ena amati awapita ku gospel kapena iye ayatakalibe kusekera kuti. Ndiye ndikufuna pa TV pano tiwauze anthu kunena kuti kodi iweyo uli mbali iti? Po pali kuimba positive music manager, ndiye kuli kukhala secular, ndiye kuli ku gospel. Uli mbali iti? Ah, ine ndikuzonera zokuti uthenga umene ndimanyamula ini umakhala wa zonse. Oh yes. Chifukwa chani? Nthawi zambiri ndimalimbikitsa chikondi. Chikondi chimachokera kwa Mulungu. Oh. Yes. Yes. So ndikuzonera zokuti ineyo ndingane kuti chani, ndimalongosola kapena ndimalimbikitsa za chikondi chimene chili m'Baibulo. Baibulo chochikakhalenso pakati pa anthu. Yes. Okay, china chilichonse, kani njala chani, umakalimbikitsa zimenezi. Yes. Koma kwambiri chimakhala chikondi. Chimakhala chikondi. Kodi uli mchikondi? Inetu kopsa. Ambuye alemekezeke. Nyimbo yachiwiri ikhale chani? Mundiphunzitse. Mundiphunzitse. Fa chani Mundiphunzitse? Ah, nyimbo imeneyi inali nyimbo yokuti inachokera pansi pa mtima. Eh, koma iwetu lero tiphunzira zinthu pansi pa mtima pako pobisika. Yes, it's a true song. Imene message yake ndinayipanga reflect ndikuona life imene imakhalira, ngati munthu wanzimayi umakumana ndi zosiyanasiyana zambiri. So tikapanda kumpempha Mulungu kuti atithandize kumkonda munthu kapena kukhala ifeyo anthu okhulupirira pamaso pake, sitingazikwanitse, chifukwa mayesero amakhala ochuluka ngati munthu waziba. Even azibambo amakumananso ndi zosiyanasiyana. That's why imapezeka zokuti mwina anthu ali pa relationship koma wina kupanga zake, wina kupanga zake, faiti sanamike Mulungu pakati. Patsogolo. So ineyo ndinapanga chisankho kuti I should put God pakati pa relationship yanga and I came up with Mundiphunzitse. So iweyo mwina usanatse tisasere nyimboyo, ndinaonako video ina yake unayimba nyimbo yakuti Amuna Anga. Imene ja chisisi chinali pati? Amuna ako amene aja umayimba anadi amuna ako kapena umangopereka uthenga kwa anthu? Ah, okay, ndaimbako nyimbo ziwiri zokamba za amunanga. Pali Mundiphunzitse, ndepali Langa Ndi Pemphero. Kodi amene aja, oh, ife timangogwira pa amuna anga, nanga si amakatiuza sekreso ku nyumba, ndiwangoti koma mwayo jalumene. Okay. Mundiphunzitse ndimene imakamba za munthu wanzimayi amene akumpempha Mulungu kuti amphunzitse kumkonda mwamuna wake, kuti iyeyo asalakwitse. Zikomo kwambiri. Ndiye pali Pemphero imene imakamba za munthu wanzimayi amene akudandaula kuti amuna ake samakhala nawo nyumba bwino. Ndiye tikumulimbikitsa kuti iyeyo apemphere, chifukwa akapemphera amuna ake azapeza zoti asintha. Hugo ali pano kunena kuti amayi mudzapempherera amuna anu. Mamuna asamachite kudabwa kuti kodi nthiti imene ndi ya Goliyati kapena yanga. Tate, tione nyimbo imeneyi. Stay happy with online food entertainment. Anytime, any place. The God TV. Ah, hey. Hugo Bonnet. Red Disc Music. Ndikamawelenga madalitso anga, amunanga ndichimdalitso changa. Ndikamanena za chimwemwe changa, amunanga ndichimwemwe changa. Munandipasa nzanga, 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 mbuye. Munandipasa nzanga, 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 mbuye. Munandipasa mazimu, mazimu, mazimu. Ndipasa mazimu bwezi losaona nyengo. Komalanga ndipempho limodzi, isakale gwelo la misozi yomwe itika masaya mwake. Komalanga ndipempho limodzi, isakale gwelo la misozi yomwe itika masaya mwake. Mundiphunzitse kukonda monga mukondera Ambuye, mundiphunzitse Ambuye kukhala owugwira mtima, mundiphunzitse kukhala okhulupirika, mundiphunzitse Ambuye ine ine. 'Cause I don't wanna cheat him, cheat him, I don't wanna break his heart. I don't wanna cheat him, cheat him, I don't wanna break his heart. No, I don't wanna cheat on him. I don't wanna break his heart. I don't wanna cheat on him. I don't wanna break his heart. Amuna bwino ndiyambili kuposa amunanga, koma muziko langa akhale yekha mfumu yanga. Amuna chuma ndiyambili kuposa amunanga, koma mubanki yanga akhale yekha maneja wanga. Ningofuna kukhala happiness, kukhala blessing. I don't wanna be his misery. Oh no, ndingofuna kukhala happiness, kukhala blessing. I don't wanna be his misery. Oh no. Mundiphunzitse kukonda monga mukondera Ambuye, mundiphunzitse Ambuye kukhala owugwira mtima, mundiphunzitse kukhala okhulupirika, mundiphunzitse Ambuye ine ine. 'Cause I don't wanna cheat him, cheat him, I don't wanna break his heart. I don't wanna cheat him, cheat him, I don't wanna break his heart. No, I don't wanna cheat on him. I don't wanna break his heart. I don't wanna cheat on him. I don't wanna break his heart. 'Cause I don't wanna cheat him, cheat him, I don't wanna break his heart. I don't wanna cheat him, cheat him, I don't wanna break his heart. No, I don't wanna cheat on him. I don't wanna break his heart. I don't wanna cheat on him. I don't wanna break his heart. Ah, imene ndithu inali kuimba nyimbo imene wayimbaso sungwana amene pano yuko kuimba bwino kwa basi. Ase, ineyo ndimakutsatira kwambiri pa page yako ya Facebook. Imaoneka kuti uli ndi ma followers ambiri amene amakutsatira. Chinsinsi ndi chani? Kukhala bwino ndi anthu kapena kupangapanga phokoso? Because personality yako imene kuonekera, iwe si waphokoso. Iwe si munthu woti ungoyena kuti afaina madziko lepo ajapola zong'amba chani kuti aoneke kuti no akupanga malonda, koma iwe ndi wa low profile. Chinsinsi chili pano? Ineyo chinsinsi changa ndi being who I am. I don't pretend kuti ndikhale munthu wina wake pamene ineyo sameneyoyo. So I think because kuyambira kale anthu akundidziwa kuti ineyo ndi uyuyu mpaka na tsiku la lero, I think anthu amakhala ndi chidwi kuti, ah, munthuyi siwotere, ndi wotere, koma amapezeka zokuti be mwina akukhalabe mmene tikumuziwira. Kodi chinsinsi chake ndi chotani? Chani, yes. Tizimusatirabe. Chabwino. Ya, komanso nkhani ina ndiyokuti kuzisungira wekha ulemu. Ulemu. Chifukwa mbiri yabwino imapita patali. Ili ngati fungo. Yes, anthu amauzana, "Iyi, amene uja iyi ndiotere, ndiotere, ndiotere." Timamva tikamayenda anthu akuyamikira chanchani. Ndimaona ngati kuti mbiri imene ijayo ndimene imapangisa anthu kuti, ah, I think munthu uyi tizimpanga follow. Tinene kuti mwa iweyo muli ndithu spirit ya Mayi Mariya yodekha. Ambuye alemekezeke kwambiri. Akunyadira ndi kusangalala kuti mwa iyeyo ndithu muli cha Mulungu chimene chimapanga. Tikucheza ndiwo inu oyimba achizimayi, inu achisungwana, inu mutengere kwa uyu amene ndiye role model wanu. Zimene akuyankhula pano, akufuna kuti wina wake wachinyamata kumene aliko atengeko phunziro. Wina wake wachinyamata amene amaona ngati ucelebrity ndikupanga zolakwika, ungamuze kuti changamene? Ah, ine ndikhoza kumulimbikitsa kuti life is what you make. Munthu ukamafuna kupanga chinthu umakhala ndi picture kuti ine ndifuna ndipange chakuti chakuti. Ineyo ndimanena kuti anthu Anthu amandinena ena eti, amene ndivalokolo chani, koma I've managed to build my name mudzina la lokolo. Zalokolo zomwezo. Ine anthu amene amandiziwa, sinavulepo mnyimbo. Anthu amene amandiziwa, sinayimbepo nyimbo Iya. yotukwana. Tikuzidziwa ife, takhala tikuona ndithu kuti zonse zinona pano sinambe taonako zochitika. Kuti nkondera khala kuti koma amene uti abwere, ife tikudabwa naye, chinsinsi chili pati? Yeah, so music si anthu amene amaganizira kuti kaya kuvula, kaya kusokonekera kapena kutani. Music ndikuziwa chimene iwe ukufuna. Oh yes. Music ndikuzisungira khalidwe wekha. Ineyo ndimanena, ndima I challenge, ndimanena zokuti I've managed to kupanga dzina langa kufika pamene ndilipa without even mwina kupanga chinthu china chake choti anthu kufika poti, koma awawa mpaka na safika pamenepo just because I want to make a name. No, it's been God for the kumayambiriro mpaka nafika siku la lerolo. Nakomika Mulungu pasogolo kuti despite kuti chabwino ndimayimba, anthu amati ndine wa secular, koma at the same time ndizimulemekeza Mulungu mu message imene ndimatenga, even Kupereka mene ndimaonekera ineyo, Amen. ndizikhala kuti ndikumulemekeza Mulungu. Amen. Yeah. Iweyo, in short, tili pano tinene kuti Hugo akuti iye ali pakati mpakati, akutumikira Mulungu komanso akutumikira zinthu zomangirira dziko. Osati akabweretse chitonzo pamaso pa anthu ayi, koma iyeyo akupanga zinthu zokuti dzina la Mulungu likakwezeke, chifukwa iyeyo akuchokera ndithu ku background ya ntchalichi, komanso akuona kuti dziko limene akhala ndi la dziko lapansi pano, pali mazunzo akuyenanso iye uja zimene zija azidzikamba. Pali mawu amene umafuna mwina kuonjezera kutengera zimene iweyo wadutsamo ngati experience yako mu nthawi yoyimbayo? Zoyankha zimene zabwinobwino. Yes, as a person, utiuza experience yako inali ya mtundu wanji nangano ku industry kuku ya music kuli zitsotso za mtundu wanji zitsa? Okay, choyamba I would say kuti kukhala artist wamkazi ndikulemba mtima, especially ukakha kuti iweyo umayimba mwina secular. I don't know ku gospel because I haven't invaded in the industry ya gospel, so sindikuza zoti anzanga achikazi amakumana ndi zotani. Chabwino. Komano all ndikuzona zokuti being a female artist kuMalawi kuno, it's hard because anthu amakuona ndi perspective yosiyana. Yosiyana, yes. Eh? Okay. We've been called maina, ina mahule ino, chanchani, zinthu zokuti mwina it's Suli. not you, iweyo si amene yoyo, komana anthu they are just judging you based kuti ukuimba nyimbo za kaya zachikondi zoti mwina zikutchulamo Mulungu. So ndikhozonena zokuti industry ya music, being munthu wamkazi, zimafunika kukhala kulimba mtima. Chabwino. China chinaso chimafunika kuti uziwe chimene iwe ukufuna. You should set a goal, uzizo zokuti ineyo ndifuna kuti music yanga iziyenda chonje, because muli zambiri zimene munthu zimakukokera pansi on the way. Oh yes. Mayesero ndi ambirimbiri, ukhoza umaona anzako mwina kuchita bwino chanchani, you never know kuti anzako amatani kuti azifika pamenepo. So zimangofunika kuti iweyo uzigwire, uziziwa chimene ukufuna. I'm sure kuti pang'ono pang'ono Mulungu amayika benjira, zimatheka be basi. Yeah. Kumeneko ndithu kuyankhula kwa Hugo, kupereka malangizo kwa ife Amalawi komanso oyimba amene ndithu tikuyimba, titengenso phunziro kwa msungwana ameneyi Hugo. Ndili ndi Friday, Saturday, Sunday. Ndiye ndikufuna upange spell Friday from the end. Friday, Y A D I R F. Ah, iwe ndi genius, usukulu makonza. Yeah. Unasudapo chamba kodi? Ayi. Sunasudepo chamba? Unamba wakomoka? Ayi. Kutuka kamfuno? Iya. Why mawaya anaduka kwa why? Silimazo kuti china chikachani, ndingakwera njinga, ndingaphunzira njinga. Kunaiso koyamba so ndikukwera, napeza zoti ndamba kutuluka pamfuno panjinga pacha. Moti anthu ondiona angaona ngati ndagwa, koma ine ndimayenera kuti sindagwe, iye anangotuluka yekha, koma anthu samakhulupirirabe. Okay, umakwiya mwansanga? Ayi. Unamba amenyapo munthu? Eh. Unasudapo mtima? Eh. Unaswa munthu mtima? Eh. Chifukwa chani? Ah, chifukwa basi magaza kuti munambwesa nalembe. Atsanzike anthu, kena kutike nyimbo yakomaliza, tichoke pamalo pano. Mulungu sanatani? Sanaleve. Koma wandiuza kani mamba program ono kuti alipo kale daddy somewhere. Inde. Daddy, mwe mwe daddy, yugwesiye awakondale kwambiri. Yes. Daddy. Tiuze nyimbo yakomaliza, kena kuti tseke program. Ah, nyimbo yanga yomaliza ikhale ikhale indatulusa kumene. Yeah, latest. Yes. Yes. Yeah. Komanso ndiuze ma program, ma project ako ali pati from here upita kutsogolo, mutsanzika momo? Ah, ma project anga, I'm planning to release an album. Apapa ndikuti hopefully in December. Of course pakati apa ndakhala quite kwa nthawi yayitali. Koma I just want to tell my fans that I'm back. Your girl is back. Entertainer wanu ali pampa, sanapite kutali despite ma ups and downs, koma we are here. Thank you so much. Yes. Ameneyo ndithu anali Hugo Chekecheke Pwa, oyimba wa nyimbo zosiyanasiyana kumaleko, zolimbikitsa komanso zopereka matamando kwa Yehova. Munali ndine mkonzi komanso muulutsi wa program imeneyi, Isaac the Duke. Bwanji tizakumanenso ulendo wina kumene tizabwerenso ndi oyimba wina waluso wina kuchokeranso ku mphepo zina zinayi mpulogalamu yomwe ya Hit and Miss. Ndapita. Ooh, ooh. Ooh, yeah. Here we go. On it. Ndinu mfumu ya mafumu, kalonga watendele. Munalipo, mulipo, muzakhala mundawi zonse. Ndinu Mulungu wa Danieli, ndinu Mulungu wa Davidi, ndinu Mulungu wa Shadraki, wa Misheki. Oh, zina lanu layenera kulandira ulemu, palibe wina onga inu, palibe ofanana nanu. Nyimbo mamawa, masana, madzulo, kuyimbira Mulungu wa moyo, popeza mayenera. Yesu mayenera, mayenera ulemu ndi matamando. Yesu mayenera, mayenera ulemu ndi matamando. Mayenera, mayenera ulemu ndi matamando. Mayenera Baba, oh, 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 oh. Mayenera ulemu ndi matamando. Munadzutsa okufa, munachiza odwala, wakati uja nachila, osayenda uja nayenda, osaona uja naona, mudzina lanu. Ndikamati kuntunda kuchikweza kumapeto ndinu, potela pazonse zanga ndinu. Ndimba osana, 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 mwana wa Davide. Yesu.